Wa kanu yuhibbuna man yajtami'u bihim ala dawamin nazar fi mahasinil muslimin wat ta'ami an masawihim. Dan adalah tabi'in dan tabi'it tabi'in, ulama amilin, guru-guru yang benar mengajar, mereka itu mencintai orang yang berkumpul akan mereka atas mengekali melihat akan kebaikan-kebaikan orang Islam sahaja. Wat ta'ami, dan menutup mata hati dan mata kepala dari melihat aib orang Islam. Wa yarjuna lahum qabulat taubah, dan mereka itu selalu yakin bahwa umat Islam semuanya akan diberi taubat oleh Allah. Ini jadinya hati yang begini jadinya tidak banyak beban. Kalau kita melihat aib orang, lalu kita punya beban. Bebannya handak manaubatakan urang nitu. Bebannya jadi berat bebannya. Tapi kalau yakin, urang tu diampuni Tuhan, tidak ada beban lagi kita. Tidak ada beban. Enak aja tidur. Luar biasa. Luar biasa. Sifat sattar, kada melihat aibnya orang luar biasa. Sehingga dada kita ini tidak ada beban. Seperti dokter. Kalau dia tidak melihat penyakitnya si pasien, dia tenang-tenang aja tidur. Tapi kalau dia melihat penyakitnya ini sudah negara kasih, bukan komplek lagi. Kan kalau komplek itu kan halus, ini negara kasih. Wah, dokter waktu mikirkan itu kada mau tidur. Akibat melihat. Begitu jua kalau kita melihat aib urang Islam. Kita kada mau guring, menangis terus. Jadi beban ngarannya. Jadi nang menyiksa kita adalah panglihatan tadi. Mereka mengharapkan kepada orang Islam akan keampunan Allah. Walau fa'alu minal ma'asi ma fa'alu. Jelas dah. Walaupun orang Islam membuat macam-macam perbuatan, tetap urang tabi'in dan tabi'it tabi'in yakin bahwa Allah kada usah bahabar lawan aku maampuni dosa urang itu. Wa yahmilunahum fi jami'i ma yaqa'una fihi min bawatinit tuhami ala ahsanil mahamil. Dan mereka itu menganggap akan urang Islam tadi pada seluruh pekerjaan orang Islam yang ada mengandung sangka-sangka buruk. Maka anggapan urang soleh bahwasanya apa yang dikerjakan orang-orang Islam tadi adalah bagus akhirnya. Itu. Jadi mereka itu menganggap atas sebagus-bagus anggapan. Wa yahmiluna, menganggap mereka itu, hum, akan muslimin, fi jami'i ma yaqa'ul muslimun fihi bima min bawatinit tuham. Kemana yahmilunya? Ala ahsanil mahamil, atas sebagus-bagus anggapan. Jadi kita di rumah tangga saling menganggap sesama satu dengan yang lain, menganggap bagus. Coba lamun laki bini, laki misalnya bulik ke rumah telat sejam, lalu anggapan si bini singgah kaya nang anu, daur kada? Daur kada? Hati kan daur. Nah, walau misalnya kada wani mengucapakan, ikam singgah kaya nang anum kah? Kada wani. Nah, maginnya lamun kada taucapakan itu bebannya berat. Gara-gara salah anggap. Si laki pulang maanggap bininya. Ya kan? Maanggap bininya, ini basinghaja ini mauyahi ta dua kali nih. Jadi sampai asin kaini masakan. Sudah. Nang nyata dulu kamasinan. Nah, lamun bisa manampeleng pulang, dasar bungul ini bamasak. Mbah ditampeleng, mandangar mintuha, mintuha panyarikan. Napang, ibangah balakok, ujar ndin. Nah, ya kan? Nang baujung surat kabar. Betul. Jadi di rumah tangga aja dulu kita mudah-mudahan diberi Allah Ta'ala petunjuk, taufik. Mudahan rumah tangga kita masing-masing maanggap baik satu dengan yang lain. Supaya rumah tangga kita ini sudah masuk ke pintu husnul khatimah. Jangan ada di rumah kita orang yang anggapannya tidak baik ke orang lain. Wa ajma'u ala kulli kasyfin ittala'a sahibuhu ala syai'in min uyubin nasi fahuwa kasyfu syaitan. Dan ijma ulama dan guru-guru atas apapun kasyaf hati yang menyatakan aib orang lain, maka disebut namanya kasyaf hantu yang wajib taubat daripadanya fauran, segera. Wa qalu, berkata mereka itu, man arada an ya'rifa sidqa syaikhin min kidbihi falyadhkur indahu ahadan bisu'in, fa in akhraja lil madhkuri mahmilan hasanan fahuwa shadiqun yuqtada bihi, wa in khada fahuwa bil aksi. Dan perkataan mereka itu ulama, barang siapa menghendaki bahwa ia mengenal akan benar seorang guru daripada dusta seseorang guru itu, maka cara maujinya, hendaklah seseorang ini mengesahkan di sisi guru itu akan seseorang nang lain dengan keburukan orang lain itu. Apabila guru itu menganggap bahwa orang yang dilaporkan tadi dengan anggapan yang baik, boleh jadi inya sudah taubat, ujar guru tadi, maka kita yakin bahwa guru itu adalah kawa diikuti. Tapi sebaliknya, kalau guru tadi tatkala mendengar kabar begitu, marah kepada orang tadi, maka guru itu tidak bisa diikuti. Wa ja'a syakhsun ilal imami Abi Hanifata rahimahullahu ta'ala faqala lahu, ma udtu a'taqidu fi fulanin abada. Datang seorang laki-laki kepada Imam Abi Hanifah radhiyallahu ta'ala an, maka berkata ia baginya, ulun sedikit-dikit tidak percaya pada si anu nitu seumur hidup. Faqala lahu, limadha? Ujar Imam Abu Hanifah, karena apa? Faqala, ujarnya, sami'tuhu yaqul, ghalibu fuqaha'il asri yakrahunal haqq wa yuhibbunal fitnah. Karena inya baucap di tangah umum bahwa bahabis ulama fikih nang ini dan katuju fitnah. Itu nang jadi ulun kada percaya lawan si pulan nang bakata itu. Mbah macam apa Abu Hanifah menjawab? Tanda Imam Abu Hanifah kawa diikuti. Faqala, ujar Imam Abu Hanifah, yahtamilu an yakuna muraduhu bil haq al mauta wa bil fitnah al mala wal walada. Boleh jadi maksudnya hak di situ mati. Jadi perkataan tadi, kebanyakan ulama-ulama fikih wayah ini kada katuju mati. Kita pang katuju lah mati? Kada hakun. Aja urang nang batuk, dah batuk banar sudah. Ujar dokter, ini batuk anu pian, batuk mati nih, Nek. Lain, Dok ai, ini batuk anu ja, anu pemanis ja. Daripada takutan napa? Takutan mati. Karena mati itu hak. Jadi maksudnya, jar Abu Hanifah, adalah kada katuju mati. Siapa nang katuju mati? Nabi Musa aja gin didatangi Azrail. Baapa? Jar Musa. Handak mencabut ruh nyawa. Apa ditampar Nabi Musa Azrail. Nah, kada katuju jua lawan mati. Pian pang umpamanya bamotor mintu nah. Ada anu puhun kayu, wanilah maranjah lawan motor? Kada wani, kanapa? Busiah mati. Nah, jadi sama aja. Jadi maksudnya, jar Abu Hanifah, adalah kada katuju mati. Bukan kada katuju lawan nang benar, bukan. Nah, itu tanda seorang guru nang kawa diikuti, baik sangka. Dan maksudnya fitnah di situ artinya katuju lawan duit dan katuju lawan anak. Kita pang katuju lawan duit. Nah, sama me, same mawon. Wal walad, lawan anak pang katuju kah? Sama aja. Ya kan? Sama aja. Ya kanya kawa tah saban tahun batasmiah ya ka Guru Sup. Produknya jalan terus. Jadi kada tasalah urang katuju lawan harta, katuju lawan anak. Kanapa? Karena harta kawa gasan tulak haji, kawa gasan membarii kulawarga, kawa gasan membikin masjid dan sekolahan. Itu jadi katuju lawan harta karena manfaatnya bagus banyak. Kanapa katuju lawan anak pulang? Lamun anak tu bini-bini, kita dapat duit jujurannya. Lamun anak laki-laki, ya kah? Nah, kita kena dibawanya bahambin. Sudah uyuh tuha nah. Sini, Pak, pian bahambin lawan ulun, inya han bisi anak laki-laki. Dihambinnya kita. Ya kalo, lamunnya kada mau mahambin pang, kita nang minta hambinakan. Nak, nak, abah nak ai sudah tuha, kada lawas lagi mati. Jadi abah handak mamadahakan lawan ikam parbatasan, kalu ikam taambil giturang. Oh, ujar nang anak, banyak pang bisi harta abah nah. Tapi abah kada kawa bajalan. Ah, ulun mahambin pian. Lo dihambinnya ai abahnya. Bah dihambinnya abahnya sampai ka kebun kelapa. Berapa kebun kelapa tu kelilingnya. Nang abah enak-enak aja di atas. Ujar nang abah, ini ampun urang. Segol sudah. Ronde pertama. Jalan sampai kebun karet. Berapa pal itu jalan? Ujar nang abah, ini ampun orang. Jalan pulang ke padi, beberapa banyak padi itu sawah. Ini ampun orang. Akhirnya nang anak sarik, emosi. Nang ampun pian mana, bangsat? Dihampasnya abahnya. Maksudnya ampun urang, ampun Allah. Diri kita ampun Allah. Harta kita ampun Allah. Ruh kita ampun Allah. Lamun nang ampunnya maambil, silakan. Ikhlas. Ujar urang Jawa, ikhlas menyerahkan, ampunnya nang maambil. Bini pang diambilnya, ikhlas mencari pulang nang cantik. Betul. Kasehatan ampun Allah, diambilnya lalu garing. Ikhlas menyerahkannya. Cara ulun tadi lah. Baluman tuntung lagi becabut apa jarum, sudah mauk, kada kawa buncalak, dunia tapusing. Limbah itu lemas pulang. Sampai bulik tadi ulun bakupiah kada, babaju kada, bapanding kada, babuat ka motor. Munnya ada nang malihat itu, ai, guru gagilaan jar. Urang nang buruk sangka. Kada tahu nang urang mauk. Kada kawa sarang babaju lagi, bulik ka rumah. Sakalinya nah, kawa ai baloco-loco pulang. Dibulikakan Tuhan, nang bakas diambil sidin bulikakan pulang. Inya nang ngaran ampun urang, nak diambilnya, bulikakannya pulang, terserah. Iya nang kisah tadi, ini ampun urang, nak ai. Ada nang anak kada paham, nang ampun kita mana? Kadada. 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 Kalu pang sauting-uting, kadada. Kada sauting-uting. Ada kisah urang bahari kamatian bini. Imbah itu kada dimandii. Jadi ujar kulawarga pabila mandii lagi. Jadi ujar nang laki, hadang dulu jar. Aku nak mancari kacamataku, siapa jua nang babuat jahat nih. Bilang ka kacamataku, manyuntan kacamataku. Datang pacucuan. Ujar nang cucu, tu pang nang dipakai andika. Marasa ada nih nang sautingnya jar. Padahal sautingannya. Jadi ujar nang cucu, jih, bunyinya liat nang sautingnya bila nukar. Ham. Kita nih sauting-uting kada bisi lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Langit dan isinya, bumi dan isinya, antara kaduanya, samunyaan ampunnya Allah. Bah diunjuknya, ayo, bah diambilnya, ayo. Kalau dilihat nang di rumah sakit tadi, kadada harapan kawa mambaca kitab kaya ini, kadada harapan. Dibulikakan urang, gagah ai pulang. Ini bisa imbah tuntung ini rabah pulang. Jadi ujar nang parawat di situ, minum bah dulu, makan dulu. Tidak makan, tidak minum, jaku. Parawatnya menangis, biar inya menangis, dah mati inya dapat bagian menangis. Inya dibari Tuhan menangis, menangis. Aku dibari Tuhan kada handak makan, kada handak minum, kada ai. Masing-masing dibari Tuhan. Ya lo kok. Qala ta'ala, ujar Allah Ta'ala, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Sebenarnya harta-harta kalau kamu merasa milikmu, maka itu menjadi fitnah. Tapi kalau tidak merasa milikmu, bukan menjadi fitnah, menjadi kebaikan. Kalau merasa milik kita, oh, zakatnya aja kada handak mengeluarakan. Bapak nyaman-nyaman urang maambil sekian persen, aku mencarinya setengah hidup. Kalau setengah mati kan biasa. Dan anak-anak kamu, kalau kamu kada mendidik, itu menjadi fitnah. Nah, ini akibat kada dididik nih, jadi fitnah. Nah. Mun sampat anak talah manyambati abahnya Abu Jahal, sedang sudah tah. Padahal abahnya ngarannya Muhammad. Abu Jahal jar. Akibat salah didik lawan si anak talah. Abahnya sorong padahakannya Abu Jahal. Jadi, harta nang manjadi fitnah, nang marasa milik kita. Adapun anak yang manjadi fitnah, nang kada dididik agama. Wa ja'a rajulun ilal Imam Abdillah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala, faqala lahu, "Inni munkirun ala fulan." Faqala lahu, "Limadha?" Faqala, "Sami'tuhu yaqul, ghalibu ulama'il asri ya'budunal mal." Abdullah bin Mubarak didatangi seorang laki-laki lalu melaporkan, "Ulun kada katuju banar lawan guru nang itu." Kenapa? Karena sidin baucap, bahabis ulama nang jaman wahini katuju duit. Kadada lagi nang kada katuju lawan duitnya. Mun sudah ulama nang kaini, kaya mapa nang lainnya? Ujar nang ini, nang kaya mapa guru nang kawa diikut manjawab? Nah, di sini baik sangka beliau. Faqala lahu, yahtamilu an yakuna muraduhu bi ibadatil mal quwwatal mahabbah liyunfiquhu fi wujuhil khair. Boleh jadi maksudnya itu ulama-ulama itu senang lawan duit untuk membagi-bagi dan menyimpan gasan sangu ibadah. Hah? Jadi kada ada beban apabila urang baik sangka, kada ada beban. Tapi kalau urang buruk sangka, bebannya berat, muntungnya bemamai terus. Nang penting rumah tangga kita aja. Mudahan satu dengan nang lain masing-masing maanggap baik, supaya rumah tangga kita menjadi rumah tangga pintu husnul khatimah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ulun mengaku banyak dosa kepada Allah dan makhluknya, oleh sebab itu minta doakan kepada pian mudahan Allah mengampuni dosa ulun. Dan ulun minta ampun lawan pian, minta maaf, minta ridha, minta halal, terutama kepada siapa-siapa nang membantu ulun, harta, benda, makanan, minuman, pakaian. Sekali lagi ulun banyak-banyak terima kasih dan meminta ridha, minta halal, supaya ulun tamakan, taminum, tapakai, tasimpani, tabari-bariakan nang bujur-bujur halal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Masya Allah, la quwwata illa billah.